Bosio nigo musangerekano yorobeire go chiago korekana ritkoria rero irukwiraniria amaborio kubwatikana neri ukerio ria bari korikwa n'abasabeke gori ya Gen Z asugucia se enyagetari ya rigoma kubwatikana noboteneneri nigo tabago korekana kubwatikana n'umubaromoke uyo bakugwikirana Korende katia bali banyara ko bagwikirana ase egeikaro ekiono musini ya chief we sub location ya West Kitutu tomundege unyara ko baga koboria ekegori kiye Gen Z kenyare koba ega toera ruchinga kibano bagenda te koba bakoroberia na ki omoyega go sena kimusangerekano yo orachi koba go korekana nigo achire maiga yekegori ekio kya basae we murungania ngani go bokora libobe banyara ko bokwane kibwase enyagitari nigo musangerekano yo bono na indoro beriwe gochoko korekana ritkoria dimatate ikego cha ase abobisa naboigo abakori emirimo kurase enyagetari yo baboriwe kwena kyabunango ikirana bare erio koiraniria amaborio yo bunatokumanyi wanu muri kitkorase county ya Nyamira Paul Kapokara. Also, the community needs the following explanations. A. Under public demand, the managing committee to provide a number of iron sheets that were removed and the number that has been sold and at how much. B. The number of trees sold and for how much. Neri rube elio liali kwamo n'abasae abubu y'abamanyakante na Gen Z bakuganya kwererwa obukoreri bw'enyagitari yeiga anene obutumeki bw'enibo igatia manganande ronto abo ate meeting ya general meeting ya bwana takoba address ya mangana atoka aretwa na abana ebichana bya Gen Z tugatera mukutano berere general meeting musangerekano yiga okagere kunyara kabago korekana ritukoria rero elyo kubabwatanya bamenye kurwastinse chiga nigo otanyara kabago korekana kubwatekana n'umubaromoke bw'abantu abo bayikirana saja iga kana nyote magana ya kiri service yane njinana ngeje mukutano ritukoria rero kurenda abantu mbaye tuikase ngento itango mbali Tom Ndege no chief kurwase location yiga ya West Kitutu oyo ogendere ko bagago segeta bananchi gutasalia ebintu chinga kibakobolia obwene bwabo twari kubeka nga sensitive ya Kenya to mu president libaga ligeratorae na achikire kikatiba kuna boniga amorembe no tukire ko boroji samo kitoiga ikigara tugwati Kenya nitujikomenya Kenya tugwati na ya muyuka to president abange cabinet ya mina toereza na boigo muna tebete amangano cyabana bali bakenzi bakwana oyayigwerere tigaba mwechinga kinera ndiri yero wali botoke korenganamo na Robert Maubi oyo kabeiro mu kansula samatuka magega oyo wekirana boigazo musangerekano yiga nigagendere ko bagagosemya basae gutatume kwa bobe sibono iga ntutagitima ngana mange asoko bori kwa bongo bwatima mocho lakini ntutagite bintu byaje rungora andi mbava zunya kuburukania mangana bunali agency sijui nini obori koroko ngo bwate yaki kiroyo mona bwate yaki kero bakole derio ntoroje nga irone gisigi bara basakoleta abantu bajage kuobo abantu bose boje nyagitari abanyagitari base kuobo agoje kubweni abantu nyagitari mai gutigara kere paralyzed eyito tatageti boyo yene dispensary egojagera abantu kubuze kubweni egera abantu abarifad onyakogenda kujimuyo ndo twari kwa requestinga baire ngora nigo boigo abantu basemerwe kwene kibunangwancha bare enyagitari yabo elio ebakonye asokoli balibya amarwaire na itu togende ko advising yene facility ye community tigerendwe ende elinde kine ijako kwanya abantu baitu ujimotwe omwali oye nigo banyara ko bakubeko kwigwana elio musangerekano yiga kunyara ko bago gokorekana litukure Jumatatu eikigocha bunenchire yemo yo kwene kibuna ebyo byonse bakubolia mbichiko nyara ko babikube kwa kerario elio kumanyekana boronge manding kwa pili abantu amindu beri go ward especially West Kitutu Sengugam baja sobunge ligera to tulia magana ya to yatangaza kabisa ile ni tali ito agende abantu ito nyoro gwenya aba ni tali mbasa kwabwa chema ni to kwabwa ebintu byonse bikorekane to ntoje to basomere elio kere bintu mbire in records to basomere elio asenye mokoro asenare to torese te moto te vitoreke pis iginko report ligeta senikya obwanchete kya Ndizi TV kurugiga sinyagitari yigaje ligoma dispensary imeye county ya Nyamira inche konkuru kwa Polycarp
Okara.